Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou neihla zaenggaymei tingmik tuang salam ti e. Meic Matthew ta kabai bam e, Thanagong Baptist Pamei rui kaganv tingsaengna machun guangmei Ravguangc ta kalummei kai hei kazauzian paan rui gayna luailou the. Sa bammei ravkai hei tamhmei akhat naina kalummei le kazauhna kapy kaga guay khatni meic Matthew rui lu lutna baanv guat chamlana baanv guang kan tuang e. Guang punimei gaanv bui bu ze 23, kum 2025, bi nai tingmik nungc hei suai makna ravkai kathan tat gutmei kamung hei Kaipouc Khrista zanc khou rui taanc patlou puni the. Mi mung khou hei Thowpouc, Chakhwang Gin, Nthukmei Gin, pastors khatni mi tuang phuamling khou rui tianmi tat kanmei kaguay rui guang nthuihlou diu khang zaenghuayna kabai bam e. Kaluai dana ningtowlou khang ranv bu, bu zaeng 23, kum 2025 tingmik hei meic Matthew rui suai makna Ravguangc suaihiam guangna kadam la nchamlou diu khang karian tuang e. Guang tangclou nimei guay khang ta Khrista zanc khou phuamling biak thangc rui thuanc kuna bam e. Ravguangc hymdaihna sw di o.